Әминә, хәерле кич. Һеҙҙе Башҡортостанда күреүгә шатбыҙ. Ни өсөн һеҙ бына ошо Урал моңо фестивалендә ҡатнашырға булдығыҙ? Селям алейкум. Пек мемнуным. Мен Уфада, Башҡортостанда булынмаҡ. Ве әлбәттә, Урал моңы аҡҡында, ярышма аҡҡында çoq evel eşittim. Ve bilesizmi, bir arzu niyetim bar edi bu festivalge, bu yarışmağa elbette kelmeye ve iştirak etmeye. Mına arzu niyetim kerçekleşti, Allağa şükür. Bugün biz Ufada ve men pek memnunım, pek quvanam ve bilesiñizmi, çoq begendim Ufayı, çünki körüne nasıl yüksek seviyede bu güzel şeer. Әминә, ә һин был фестивальдә ниндәй йыр башҡараһың? Йырлап күрһәтәһеңме? Әлбәттә. Саҡ ҡына. Qırımtatar halq yırı. Bağçadan bir gül qopardım. Bağçadan bir gül qopardım, Yar başıma taqmaya, Yaprağı yandı, tutaştı, Telleri qan ağladı. Рәхмәт, бик матур йырлайһың, Әминә. Нисек һин еңеүгә өмөт итәһеңме? Bilmeyim. Menimce, bilesiñizmi, bir yüksek seviyede yarışma keçe ve kerçekten de küçlü icracılar, iştirakçılar. Elbette, emin etem, eyecanlanam, amma menimce, bilmeyim, nasıl olur olsa, amma men meraqlanam yeñmekten degil, men başqa bir neden, qonuşmaq, dostlaşmaq içün, onıñ içün keldim. Qırımtatar vekili Евровидениела еңде бит Джамала. Tamam, tamam. Biz pek quvanamız, kerçekten de, can yürekten, çünki niayet qırımtatar qızı bütün Yevropağa ayttı kim qırımtatar olğanlarını, kim türk dünyası olğanını. Nasıl küçlü, nasıl güzel icracılar, yırcılar bizde bar. Джамала менән һин таныш түгелме? Ebet, tanışmız küçüklikten. Ул үҙе нисегерәк ҡабул итте? Мына уның тураһында төрлө фекерҙәр әле матбуғатта бара. Ул үҙе ошо фекерҙәрҙе нисегерәк ҡабул итә? Adamlar farqlı bir tüşüneler, bilmeyim. Amma menimce, bilesiñizmi, elbette, vatanperver olaraq pek quvanam onıñ içün. Ve ne aytsalar aytsınlar, amma menimce, o kerçekten de yüksek professional şekilinde çıqtı, yırladı. Ve men bilesem, çoqusı mümkün aytmağa, amma menimce, o kerçekten de yeñdi. Әминә, әңгәмәң өсөн һиңә ҙур рәхмәт, һиңә еңеүҙәр теләйбеҙ. Çoq sağ oluñız, can yürekten ve elbette Azatlıq Radiosına men de muvafaqiyetler tileyim. Qısmet olsa, daa da yüksek seviyede olmaq sizge qısmet olsun. Sağ oluñız. Рәхмәт.